nomes. Nomes de Michoacán, son Garruleiro e Lisgairo, Sinsunzán, Paricutín, Siragüén, Uruapán, Ario, Sararacua, Cupaticio, Tangancícuaro, Tacámbaro, nomes da tarasca terra, rechouchío de pasaros. De Antergo e de Nobre Alamio, nomes da beira do Sil, Val de Afreixo, Val de Godo, a Pena da Moura, o Castro, Porto Mourisco, Baseles, Córgomo, Castelo Arnado, Outarelo, Millarouso, Portela, Cesures Arcos. Nomes, nomes de Valdeorras, doce e sonoroso canto.